Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Au tu amat nyau lemai tu. Nyau diatu maya aku ke becherita kita nyau lalu 7:30 eh lalu 6:30. Nyadi pelaba aku dalam pukul 7 lalu uhh tauka pukul 8 baka nya angka cherita tu ulih dinga kita lagi. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita nyadi bisi meh peluang tu ulih ngenataika dua iti cherita ngagai kita. Nyadi arap ke chukup meh nya dikena kita pegila laban pegila ari hari diau ari orang ke nadai gawa nadai besekula arap ke kita terus duduk deruai ninga ke cherita kitai. Nyadi pia mega aku enggau naka ulih mega ngenataika cherita ngagai kita pegila ngambika bisi kena kita dedunga au nunga sida unta duduk deruai pia ko aku. Huh ukai meransang kita nyamah unta tau enda. Enti kita begulai enggau aku nyamah unta kitai. Hehehe. Nyadi peninga leka ke jaku tundi diatu aku ka terus. Nusi nampung ke kita cherita ke diberi bakih aku Gani iya nya cherita Manang Sangin ba tusun ke-6. Nyadi tusun ke-5 cherita tu leka ke aku naka bala sida suai iya ke debai. Orang Panggau ngalahka rumah sida Upuh. Kenu ko cherita. Nyadi Upuh tu siku ari bansa Kanto iya ketegal sereta kering maya nya. Nyadi Upuh tu ke selalu enti belaban enggau munsuh. Enda kala bebantai ke sangkuh, enda kala bebantai ke duko laban iya empu ketegal tetangkap perekuh ke mati munsuh. Pia deh ko nyadi dikenakut ke orang upuh tu maya nya. Tang taja pia upuh tu maya iya ke agi. Biak agi suba endang sigi bisi mimpi. Mimpi iya endang amat tegal meh iya, kering meh iya. Tang meh bisi Iban tunga ke aping kin, orang ke tunga ke aping. Nama iya nya suai ila. Nya aja ulih ngelaban deh. Pia deh ko. Orang bejako enggau upuh dalam mimpi. Ari nya enti bepantap enggau munsuh bukai enda ibuh beduko, sigi temu iya enda ulih ngelaban iya. Nya kerengka upuh tu suba. Kenu ko. Nyo nyadi maya nya iya meda sida serumah tak udah begau laban dalah ke munsuh tak siang hari. Kenu ko. Malik iya kanan peda mayuh nya ga orang malik kiba mayuh nya ga munsuh niki ke rumah tak belaban enggau bala iya dia. Dia meh kenu ko cherita tak enda liat upuh tu tadi. Tu mansang ke setengah ruai tak nadai bebaik ke duko nadai bebaik ke. Sangkuh. Iya lalu ngentak kaki iya dia. Hah! Nama kita tu tak berani niki tauka ngalah ke rumah kami tu? Pia deh ku Puh. Nama kita tu enda nemu rita aku, bedau ngelala aku. Nama mayuh seput kita? Enti seput kita agi siti anang nguji-nguji ka mansang kitu. Pia deh ku Puah tadi. Kenu ku cherita. Nyadi iya nya meda orang ke belaban enggau bala iya dia. Nadai ulih gaga iya pia. Enda ulih dikeremba iya. Bekeni puya nanam diri orang nya majak bepantap enggau bala iya. Kenu ko empai mansang empai datai ba iya deh laban sebedau datai ba iya mesti besatup enggau bala bukai dulu enggau manok sabung. Aa nyadi peda kenu ko orang ke ka ngelaban iya nya tadi nyau baka ke nebas babas nebas bala iya marang bala iya dia nya tak pantap kanan rawai lapan pantap kiba rebah lima pantap ke mua rebah tiga nadai timpang pantap orang nya dipeda iya ringat amat upuh tadi iya lalu nyakap orang nya kenu ko. Hah. Tu aku tu enti bangat berani. Pia deh ko puah nya. Nyadi kenu ko iya lalu nyebut pejuluk iya. Meda orang nya tak bangat negal nya. Nya iya ke nyebut pejuluk iya ular belalang ke melit kaki bukit ko iya. Nya. Sium dara kemung uhh nama tu bulan kemung pegari. Nama ensumbar tu beketu tak pandak endar. Pia deh ko upuh nya tadi madah kediri. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita iya malik ngagai ngagai pala tangga kin ga. Nya laban mayuh amat udah sebelah ruai sebelah bisi magang endur orang ke pantap. Nya sekali meh iya meda siko meh laki ke bangat tegal da peda iya. Iya ke marang bala sida iya nadai tebalas kediri bala sida nya enti laki nya ke mantap kenu ko cherita. Ari nya mupuh tadi lalu nguji ngerapat semak ngagai nya enda nyadi nanam diri ba ruai tadi laban meda bala iya nyudah telengkai aja laban siku nya nya ketegal dipeda iya. Nyadi iya memansang ke iya kenu ko cherita. Manok sabung upuh nya tadi enggai ngelak ke upuh dulu ngelak ke aku pia deh ko manok sabung upuh. Awak ke besatup enggau aku dulu semadi enda alah baru enggau dek lagi pia deh ko. Nyadi kebendar iya bala sida iya bukai mayuh udah mati tang manok sabung tu pan tegal. Nemu meransang diri enda takut. Ari nya, kenu ku cherita, iya enda ngelak ke upuh. Upuh tu sigi temu enda alai orang tang manuk sabung nya baru ka nguji kediri. Pia deh ko nya. Nyadi tak mansang manuk sabung upuh nya ngagai orang laki ketegal kering daripada iya. Dia mah. Orang laki ketegal kering tadi lalu mumpung pala mantap pala manuk sabung puah peda tang ketik ah. Nadai gaya enda tebalas kediri manuk sabung puah tang ketik pala nya tadi tak betul amat tak terengkah ngena upuh apu pia deh ko upuh hah sapa meh kita tu. Legi de spek, legi de meda laban upuh tu. Laban ular belalang melit kaki bukit. Pia deh ko upuh kenu ko cherita balat enda iya meransang diri empu ti ngeli iya diketup ke amat degerit ke nyuba rum laban ati ke pedih. Kenu ko nya tang iya bedau nguji ngelaban orang laki nya. Nyadi nyau kepuas. Upuh ke meransang diri tadi berati ke siko orang laki ke kering tadi. Kenu ko cherita, manuk sabung iya udah ga meleka pala laban orang laki nya. Iya lalu melut ke mata iya. Besai upuh tu suba. Amat tak mesai terung kangan mata iya dipelut ke iya merening. Ngagai orang laki nya tadi. Nyadi enda takut ke orang laki nya. Dia meh upuh lalu mansang semak-semak orang laki nya pen nganjak semak-semak ga ngagai iya bela nadai ati takut ke pangan diri. Nyadi meda baka nya dia upuh lalu nanya kenu ko cherita. Sapa dik tu tak bangat berani. Ngayau mulau ngagai menua kami kitu. Pemayuh orang ke ba dundung menua tu nadai kala ka nguji ngenatai kediri kitu. Nadai orang enda nemu berita aku. Dik tu angka dik empai meda jamah aku. Pia deh ko Upoh bejako enggau orang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita ninga orang nya tak nanya ke nama iya. Dia mah laki nya tadi iya ke kering lalu nyaut. Heh! Nadai deh tanya ke nya. Kitai ka bunuh, kitai ka pantap. Pama orang nya ngenatai kediri ngagai menua kitai. Berani meh nya. Ka ngelaban kitai meh nya. Tak laban pia deh ko. Orang laki nya tadi enda madah ke nama diri ngumba endal nyadi enda pia akan akih. Nyamai kitai udah nemu nama pangan diri laban ketemu aku nadai kala orang berani ngenatai kediri ngagai menua kami kitu. Lebih agi orang ke udah ngelala aku, dik tu angka empai nemu aku akih. Nya kebuah aku nanya, meda dik tak berani amat ngenatai kediri kitu. Pia deh ko Upuh nanya orang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita, au. Enti dik enggai enda nemu nama aku. Aku tu meh ke dikumbai orang Remaung Negung Bulan Purnama. Bujang berani tampak rita, enda mudah mati laban besi, enda laya laban laya. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau Upuh. Kenu ko cherita, tak pejuluk ukai nama disebut. Nyadi enti dek ka nemu Upuh, aku enda mudah mati ngapa. Enti ukai besi tampang besi iya ke ari panggau enda ulih masuk ba isi aku enda ulih munuh aku. Pia deh ko Upuh eh ko orang laki nya bejako. Nyadi ngambi ke terang agi dinga deh. Aku tu meh iya ke benama Suai dua balik nama aku Suai pia deh ko. Orang nya tadi. Nyadi, aku ukai datai ngapa kitu. Penatai aku kitu sigi ka ngambi pala dik. Enggau pala bala aki ini aku, kaban belayan aya aku iya ke dibunuh dik ba langkau umai Nanga Piang suba. Pia deh ko. Orang nya tadi madah, tak madah kediri suai nama iya. Nyadi udah orang nya tak madah ke nama diri suai. Dia meh upuh kenu ko cherita tak puchat kelat ah. Gamal iya, mua iya pan lalu enggai nyadi dipeda nyu enda sengapa utai ke diperening nyu baka ka nyabak pendiau nyu enda nyu takut nya. Nyadi iya pan nyau berasai lemi tulang ninga nama nya aja. Empai belaban enggau suai dia. Nyadi kenu ko cherita, iya sigi udah bisi mimpi. Laban ari suba pia udah bisi mimpi, nyadi dua malam sebedau sida suai tu datai ngalah ke rumah sida kia, pan Upuh bisi mimpi madah ke Suai ka datai kia nya meh orang ke ulih munuh ulih ngelaban dek. Pia deh ko jaku indu nya betemu enggau iya dalam mimpi. Nyadi Upuh kenu ko cherita ka nanya sapa indu nya tang menda sempat Upuh nanya dalam mimpi iya nya udah dani. Nyadi jaku indu nya tadi dikingat ke iya. Nya kebuah iya nyau berasai takut udah nya. Nyadi, taja pan ati takut, ninga nama nya tadi, enda ga upuh tu rari laban upuh sigi enda kala lari ke munsuh deh. Iya endang sigi amat tegal lalu enda kala ngena duku enti belaban enggau munsuh. Nyadi dia mia tadi tak lalu nangkap tudah suai nya. Takut meh nya tadi. Tang kati ku enggau orang ke datai kia laban iya meh. Kenu ko tetangkap iya pangka kia. Suai nya tadi. Nya bendar mia ngelaban suai tang suai baka kena terengkah suai nya ba ruai meh depangka kia. Kumbai tak luput anang ka luput ngasuh suai nyu ginyik-ginyik. Belaban ka temeda ke nya tetangkap iya baru. Kenu ko cherita terempas ke iya ngagai dinding peda rubuh. Dinding ruai nya tadi. Nya endur upuh ngempaska suai. Enda ga suai luput. Meda bekenya. Dia meh suai lalu nangkap upuh. Lalu tikau ke ngagai badan pisang tengah laman kin. Kenu ko nya. Amat celepi pisang. Kena tuju upuh nya tadi. Dia mesuai lalu nitih ke engkechit ngagai tengah laman dia. Nyadi datai ba tengah laman kenu ko dia seduai tepelaban baru ga din. Ooh nama ne bendar seduai tu belaban amat kering ga upuh tu. Kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas seduai ke belaban sebelah madang pisang kenu ko cherita tengah laman nambih enda nemu aku. Endur seduai lenat magang pun kayu ke memit dia lenat laban seduai. Nyadi enda senang ati suai tu tadi. Seduai ke bibat ari rumah sampai ke tengah laman seduai ke bepangka bibat enggau pangan diri dia meh tak enda liat. Tudah suai tadi tetangkap baru tedayun ke kerumah kin. Kenu ko amat tak bisi lima ruai endur siko nya tepelanding deh tepangka bedinding siti ngagai ruai siti tepangka kin enda ngetu tekansap da tikau ke suai. Kenu ko cherita peda tenyera dilah upuh tadi nya. Nyera enda lama udah nya upuh lalu nadai seput mati. Enda enda mati di tanah din laban deh tikau ke keruai kia deruai baru seduai ngelaban nyadi upuh lalu mati deruai dia. Kenu ko cherita uhh nyadi mati meh. Upuh nya kenu ko cherita nyadi laban dilah nyau nyeral dia meh suai lalu ka ngetu. Iya meh suai baru ka ngetu dia mupuh tak bisi engkebut baru empai ga mati apu pia deh ko suai amat antu mensia tu sangka tak mati. Meda dilah nya ke udah nyerau. Pia deko iya, anang mati suai tadi badu melelak pia deko enti nya tak mati. Tang meh sekali siko nya nyu agi ngeleda agi angkat baru. Meda baka nya tak enda liat. Tudah suai tadi tak angkat ke baru tedempas ke iya ba tanyu. Runtuh gerga tanyu. Dek nemu gerga tanyu orang kelia bisi tebelian meh dia. Pama utai nya. Tepas ke nya rumpuh. Runtuh gerga tanyu tadi laban seduai nyu belaban tanah ke rumah tanah ke rumah. Iya baru terengkah baruh rumah din. Nyadi datai ba baruh rumah kenu ko cherita peda tak jengap-jengap pendiau upuh nya tadi. Iya enggai baka ke tadi. Laban udah ke kumbai mati bedau ga mati. Meda bekenya kenu ko cherita dia mesuai lalu terjun baru meda nya ke jengap diau ba baru rumah ne pangka ke tadi runtuh tanju terkah baru rumah din titih suai kin. Iya medatai ba baru rumah tangkap suai baru kenu ko. Terayun ke suai penai kin terkah dedai din nyau ngasuh upuh nya ke regas gi. Terengkah dedai. Iya ke dipangka ka ke baruh enta dek luput aja. Nya terayun ke kai. Nama guna ngayun ke kai? Nya nama datai dedai din kenu ko cherita upuh lalu ngeleda. Nyau ngasuh upuh nya tegal gi udah iya ke terengkah dedai. Nyadi tak terengkah dedai din kenu ko cherita. Upuh detikau ke suai, suai perlu nitih ke kai kin. Seduai perlu belaban dedai. Nyadi datai dedai, suai laban ke udah eh upuh laban ke udah ngeleda, iya pen benung suai terengkah dedai tetangkap iya suai lalu derendam iya. Nya. Tederendam iya kenu ko cherita lama suai nya enda enda enseput deh derendam iya. Tang meh iya. Enda engkebut deh. Kira iya luput meh suai nya neh. Lapa deh. Pia deh ku puh. Nadai ga nya bangat pama. Iya enda alah de pantai dedai ga iya sepi iya ni ke kumbai suai ke tebunuh ke aku telaban ke aku. Pia deh ku tak bula-bula indu nya. Dalam mimpi tak sengapa nyebut utai. Pia deh ku suai. Ni suai deh. Sepi iya. Pia deh ko Upuh tadi. Nyadi leka kitai dulu Upuh ke gaga. Tak manjung mupuh tadi. Kalau-kalau panjung iya madah kediri menang ngelaban orang Iban ke nama Suai kenu ko indu iya ja orang ke ulih munuh iya. Tak manjung meh tak enggai badu-badu ja. Manjung dia. Nyadi leka kitai iya ke benung manjung. Dia meh Suai iya ke derendam upuh dalam ai tadi enda dangkat ke iya. Kenu ko laban nya ke kumbai udah mati udah luput tang Suai enda luput. Kebuah iya enda engkebut laban Suai tu betemu enggau aki iya Raja Genali dalam ai lebuh maya upuh ke ngerendam iya. Nyadi aki iya Raja Genali nya aki Suai lalu bejaku enggau Suai. Kenu ko Raja Genali, Uchok, uji bepantap dek ngena dek duko dek nya pego pego upuh nya meh ke kiba pantap dek. Anang mantap meh ke kanan, meh ke kanan liat meh ke kiba pantap dek lemi mati lagi. Pia deh ko Raja Genali. Kenu ko cherita nya nama deh meda bekenya. Suai enda muai peluang nya iya perlu nyintak duko iya. Kenu ko nya tak angkat meh suai nya ari alam ai iya ke dikumbai upuh nya mati tadi. Benung Upuh tak manyung madah kediri menang lalu melakang ke suai ke udah direndam iya. Tesintak suai duko tedebak ke suai ba pego ma ke kiba. Kenu ko cherita. Peda lalu rebah upuh dia nya. Nya baru upuh tu amat nadai bemunyi agi lalu rebah. Nyadi. Mati meh tudah upuh dia laban suai kenu ko cherita suai pen lalu angkat naban ke bangkai upuh nya tadi dedirit iya ke pantai peda iya bala munsuh ke pantai din nyu nadai dipeda agi enda mu kini ke tunga orang. Nyadi orang ke nulung iya pan nyau nadai dipeda iya empai bisi dipeda laban iya ke baru udah pansut ari dalam ai tang nasit maya ke dalam ai laban nya meh orang kena sigi berantu sigi bisi orang nulung lalu betemu enggau aki iya Raja Genali. Dia dia upuh tu bisi orang nulung eh suai tu bisi orang nulung. Nyadi da pantai tadi betemu da tulung sida Keling Buai Nuing dia. Nya nyadi nama deh gaga amat meh tudah suai tebalas meh pemati aki ini sida suba bala aya iya iya ke dibunuh upuh lebuh maya ke bemalam ba Sungai Aping suba. Kenu ko cherita nyau nadai utang agi tudah suai tu. Nyadi suai tu tadi udah upuh nya ke mati nasib amat rumah enda ditunu laban endang sigi enda dasuh sida Keling Bungai Nuing nunu rumah. Iya tingat ka antu pala bala aki ini iya suba nya iya ke dedengah upuh nya. Nya ga utai ke ka dambe iya utai ka dibalas ke iya, iya lalu ngkechit ari nya ke rumah. Kenu ko lalu ngetas ke engka bengkung antu pala iya ke bisi dipeda ba pedilang ruai sida upuh. Bisi tuju iti. Kenu ko pala iya ke udah dengah upuh nya dia lalu diketas iya magang-magang nya. Nyadi iya ngetas nya nyadi jam kitai tauka cherita kitai mekang aku nampung ke bukai au. Leka ke aku ditu sigi baka. Sigi asai agi belala. Bekeni enda upuh enta dek laban ke empai depumpung iya pala. Semina udah dirit iya ke pantai udah mati ku iya nyadi iya udah ngkechit ke rumah ngambi pala bala aki ini suba. Nyadi leka ke ditu dulu ba tusun ke sekali tu ka penda mekang laban aku nitih utai ke diberi tu laban siti tu nyau tusun bukai au. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat. Kitai semua.